bapaknya ini. Oh iya, ini Itu sudah. ya Bu tadi dari satu, maaf. Sini aja, soalnya ini data lansia. Oh, ya wes deh, rakyat juga deh nggak bawa fotokopi KTP paling. Kenapa Mbak Eva? Apa ya Mbak? Boleh pinjam KTP-nya Pak Ji? Ya, on. Tinggi sore mangani bapak iwa asin. Dan habis nanti dan mana turun? Satu sanggup bersatu. Nggak iso. Nek 170 nggak iso. Wah, aku Tapi nggak pernah dari sini. Oh, enggak. HP apa gimana Bu? Siapa namanya ya? Seperti lah. Iya. Ini pemateri ya? HP-nya mana? Punya apa? Nanti soal. Iya, tarik nafas panjang. Kurang ya? Apa saja ya Pak? Iya, Ibu. Ye. Tapi lagi batuk Bu. Jadi ya udah. Ambil tak? Terus ya Pak. Nah, tarik nafas. Nggih. Santai nggih, rileks coba. Kita nih mau Thailand. Napas panjang Mbak, napas ngawon. Tuh. Ya. Itu batuk gitu loh. Iya, memang agak batuk memang ya. Itu batuknya sejak kapan, Bu? Udah berapa hari ya Mas ya? Kemarin udah sembuh kan, batuk pilek udah sembuh toh 10 hari. Ini udah sembuh, sebenarnya kok tadi batuk lagi gitu. Jadi nanti ditunda mungkin. Ditunda. Itu Iya. kapan ininya, Bu, waktunya? Iya, rencana minggu depan lah, Selasa nanti. Nunggu Berarti sehat dulu. nunggu sehat dulu ya. Iya. Apa baru kali ini batuknya atau bagaimana, Bu? Enggak, udah habis divaksin itu kan terus batuk lama, ada setengah bulan. Kan tidak sendirian, kompleks itu. Iya, kompleks itu semua pada batuk pilek gitu. Terus saya berobat ke dokter. Terus, udah sembuh sebenarnya. Ini tadi kok pas di depan itu kok batuk lagi. Udah sembuh sebenarnya ini. Tapi ini tadi kok batuk lagi ya sudah memang belum ada peringatan belum boleh divaksin. Untuk hari ini vaksin dosis kedua untuk lansia wilayah Desa Keputeran dan Sukoyoso. Sasarannya 31 orang. 31 orang. Itu yang dosis kedua ini. Dosis kedua. Ada nggak ini kendala untuk yang vaksin lansia ini, Pak? Kalau yang kedua sih kendalanya paling kalau dia lagi batuk pilek tetap ditunda, nggak bisa diberikan. Tapi nanti Yang bisa. lain-lain nggak ada secara teknisnya nggak ada. Nanti bisa diberikan saat kondisinya udah sehat, nanti datang pas jadwal vaksin di puskesmas dari Selasa sampai Jumat.
Nah, terus pesan-pesan seperti apa nih dok untuk bagi masyarakat nih untuk vaksin ini? Ya, kalau untuk sekarang antusias masyarakat sangat tinggi, terutama untuk masyarakat umum. Jadi kesadarannya sih sudah bagus untuk mengikuti kegiatan vaksin. Harapannya semua dapat divaksin sehingga dapat memutus mata rantai penyebaran COVID. Intinya itulah.